Aguliwo MLA hostel si sep krike. Bahai Agartala public Bharatiya tongnai rok sep ngai ba lamsogo tikring TV nai tongnai rok sung tini kaisa khorsa theklayo sung agi bolong tongnai rok tongpro teisa khako kom tongmani tabuk kiri soro soro ungkha agio sini borok satok bai tabuk satok jakmani onek different sung agi satok jakhono teisa kiriya khaiye sawi tongmano tabuk hinke je poribaro bopha kwrwi tei je poribaro tuijulnai kwrwi hai sima tongsi sung naidi tabuk din je pherlaya sini borok gari bai pherai bo butharjago rep khai bo butharjago tei nogo habui bo bui butharjago nog bising sino si sep kwrwikha bahai banchinai uansuknai khe o dunia sini bagwi ya hinui uansukjaktwi wngwi thango tabuk town rogo kwbangma lama rogo kasui buna tongna naijago abo tamoni bagwi sung obono twi bebak no uansukta middle family ni borok to obo haikhe no laio police proshashan bai tei lal gari bati bai tongnai rok sinche tabuk sep kwrwikha jotoni se sep jaga borok kotor kolok tongmo jaga MLA hostel sino chi tabuk sep kwrwikha chuak nwngwi habwi butharnani toktharani domki somki rijakmani sung kwbangma nugui tongo saboni bagwi tini o tong kaisa bungkhana tabuk bujagwi tokjagwi tongbo kuno rice manya FIR khaimo to tabuk common kokchi wngsio FIR khaiwi rombwi tlangwi bo salnwi saltam kheno yogwi gurijak bigra bwsarokni hinkhe to FIR khaifano si action naharjakya chini tiprasa bongso khe chwng borok tongwi banchinai tini in future ni uansukwi naikhe andhra gundra kuno phano chana hamna nuhurya chwng bahai khe yokma mannai chwng tini obono naisik kankhe chwng tini neta peta rokni kokno no uansuktai khlaio chwng ahaifano je sinai bono bisi wngbo tabukni jorao bhog thaisani bagwi jotto borokno no thokiwi rajniti khlaimo nukha kebo uram phaiwi public no thokiwi chamani bo nukha tei chakri bakri rwna hwnwi kona koni habwi rang chalaima to obo to common kokchi wngsio chwng tini uansukwi naikhe chini tiprasa rok chini dophano twijlna rwngya ni bagwi chwng o tong kesaibo klaio।